Tuzan ah hin kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti duhmi kan thawngṭha tlangtar cu nangmah le nangmah i hlet ti a si lai. Tuzan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu nangmah le nangmah i hlet ti si lai. I nangmah le nangmah i hlet, nangmah le nangmah i zoh ka ti tikah khin kanmah tahfung hmang ka tinak si lo mu. Minung hi ti kanmah le kanmah hi a caan ahcun ke kan i tahnak te khi um ve. Le a caan ahcun kanmah nak in khi tlawmpal te mu thlacam deuh lo he hna i nei tahchunh ahcun amah he nei tahcun nangmah kha thlacam deuh a nei ruah khawh ko cu mu. Mah bantuk khan ti nangmah le nangmah i zoh, nangmah le nangmah i hlet ka ti tikah khan nangmah tahfung ka hmang ka tinak a si lo. Zeicahtiah Baibal chungah fiang tein kan hmuhmi cu Korin cakuat pahnihnak dal hra cang 12nak kha van kau ta hmanh u law. Korin cakuat pahnihnak dal hra cang 12nak cu tluk sang i aa chiami hna he cun kan i tahchunh ngam in kan i rel chih ngam taktak lai lo. An va hrut thiam dah! Anmah tahnak dingah khan anmah lila nih pei tahnak tlangrel cu an i ser ko cu te ka van rel rih lai mu. Cu tluk sang i aa chiami hna he cun kan i tahchunh ngam in kan i rel chih ngam taktak lai lo. An va hrut thiam dah! Anmah tahnak dingah khan ti anmah lila nih pei tahnak tlangrel cu an i ser ko cu tiah ti. Hei Bible nih ti hika hin fiang tuk in a chimmi cu anmah tahnak dingah khan anmah lila nih pei tahnak tlangrel kha an i ser ko cu tiah a ti. I tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu kan nunnak hi i hlet usih ka ti tikah hin i check usih ka ti tikah hin kanmah tahnak fung kha hman in i tah le i check kha ka chim duhmi si lo. Pathian bia in na nunnak kha i tahchunh, na nunnak kha Pathian bia in i hlethlai ti kha tuzan ah mah le mah i check i hlet ka ti tikah khin nangmah tahfung hmang ka tinak si lo mu. Pathian bia in na nunnak kha i tahchunh, Pathian bia cu na nunnak tahfung a si awk a si ti kha tahchunhnak ah mu bia na chim tikah mihi ka chimmi hi Pathian bia ning in a si maw? Khua kan ruah tikah hin mah ka ruahmi hi Pathian ruah ning in khua a ruatmi ka si maw timi kha kan nunnak ah Pathian bia tu in khan kan nunnak kha kan i tah ding a si timi kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. I tuzan ah hin zeitindah nangmah le nangmah khi nei check tawn mu? Zeitindah nangmah le nangmah khi na check tawn? Tahchunhnak ah nifatin in maw nei check, asiloah zarh fatin in maw nei check, asiloah thla fatin in dah nei check, asiloah zeitik hmanh ah dah nei check bal lo? Na nunnak hi nifatin in maw nei check, zarh fatin in maw nei check, thla fatin in maw nei check, asiloah zeitik hmanh ah dah nei check bal lo na nunnak hi mu? Dawtmi hna, mah le mah i zohfel hi a herh taktak. Mah le mah i check hi a herh tuk hringhran. A ruang cu kanmah le kanmah kan i check lo i kanmah le kanmah kan i hlat lo ahcun nunnak thiang in kan nung kho la lo. Tahchunhnak ah khin nunnak cu um ta rih hmanh seh, atu ah khin a caan ahcun ti refrigerator ah khin tisik an hnah kan cawk cu mu, kan chia i a caan ah cu ka check tawn lo. Ka check tawn lo le ka va check ah khin cun a caan ah cun khi a rak uai dih cang. Cun a caan le bang ahcun ti khi a rau dih mu. A caan ah cu a rau dih, a uai dih le a caan ah cun ka zuyot le bang khi cu sau deuh hna ka check lo bak ahcun, ka zoh fel lo ahcun kio awk hmanh ṭha ti lo le khata bak khan hlonh ding khin ei tuah. Kei chim duhmi cu minung kan nunnak hrimhrim hi kan i zohfel lo i mu ṭha tein kan i check lo ahcun nunnak thiang ngeih khawh a si lo timi kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun nunnak thiang in kan nun khawh nakhnga ding cun mah le mah i zohfel kha a biapi taktakmi cu si. Minung tampi kan hlawh a tlin lonak a ruang khi. zeidah a si timi ka van chim ta lai mu. Minung tampi kan hlawhtlin lonak a ruang hi kan tuahmi palhnak ruang khin a si tawn lo. Minung tampi nih cun kan hlawhtlin lonak a ruang khi kan tuahmi palhnak ruangah a si tiah kan ruah tawn. Asinain na nunnak ṭha tein na zohfel a si ahcun na nunnak ah a tam deuh. Na hlawh a tlin lonak hi kan tuahmi palhmi ruang ah si loin kan tuah tlolhmi ruang tu a rak si. Kan tuahmi palhmi ruang hmanh ah si loin kan tuah tlolhmi ruang tu ah khin a rak si tawn. Tuah dingmi kan rak tuah lomi ruang ah khin a rak si. Kan tuah sualmi, kan tuah palhmi ruang nak hmanh in kan tuah dingmi kan rak tuah lomi ruang ah khin tampi hi minung tampi hi kan nunnak a hlawh a tlin lonak kha si. I chingchiah mu, mi hi a biapi tuk. Ka nolh rih lai mu. A tam deuh kan hlawhtlin lonak hi kan tuahmi palhmi ruangah si loin kan tuah tlolhmi ruang tu ah a rak si tawn. Cucaah cun tuzan ah hin kanmah le kanmah i check, kanmah le kanmah i hlat, kanmah le kanmah mu khi Pathian bia nih in ka nung maw timi kan tlolhmi hi ṭih a rak nung taktakmi si. Cucaah cun tuzan ah nangmah le nangmah hi nei check khawh lo ahcun nangmah le nangmah hi nei hrawk hrimhrim la. Na nunnak hi nangmah le nangmah ṭha tein nei hlet khawh lo ahcun mu nei check khawh lo cun nangmah le nangmah kha nei hrawk lai. Cucaah nei hrawh hlan te ah hin nangmah le nangmah kha i zoh hmasa ti kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Buaibainak kan tonmi vialte hna hi mu a taktak ahcun kanmah le kanmah rak i check usih law buaibainak a rak si hnga lo cu. Nihin ni buaibainak kan tonmi vialte hna hi kanmah le kanmah hi rak i check usih law buaibainak a rak si hnga lo cu mu. Mah le mah i hlathlainak a ngei lomi nunnak nakin ṭih a nung deuhmi zeihmanh a um lo. Tahchunhnak ah zoh hmanh u law nunnak cu um ko rih kan ngandamnak hmanh ah hin mu kan ngandamnak hmanh ah hin check up ai tuah bak lomi ah ka dam pah lo ti an i theih ko nu buin ti ai check up lomi te hna khi an si khawh ti lo tuk hnu ah khin an vai i check tik ahcun mu a cheu cu an vai i check i ṭha tein doctor te nih an van check hna tikah cun cancer te hna kha sinhlinak na si cang, na pum ah khin mu khi a pianh dih cang khi, ai chok dih cang, mah cah cun kan damh kho ti la lo ti hna an ti ko hna cu. Minung kan nunnak ah kan ngandamnak hmanh ah hin mu ma cu a va si ko dawtmi hna, na nunnak ah te kan lungthin i check lo kha zeitluk in dah ṭih a nun timi kha chim ka duhmi cu si mu. Zeitluk in dah ṭih a nun? Mah le mah i hlathlainak a ngei lomi nunnak tluk in ṭih a nung deuhmi zeihmanh a um lo. Cun a cheu cu an palhnak an i hmu kho bak lo. Cun a cheu cu an i hmuh ko nak hin midang zong nih an tuah cio ko an ti fawn. Mah kha ṭih a nung taktak hoi. Mah le mah nunnak ah mu chambaunak i hmuh khawh lo hi ṭih a nung taktak mi si. Sualnak i hmuh khawh lo hi ṭih a nung taktak mi cu si. Cun a cheu cu an i hmuh ko zong ah khin, oh, minung cu mu keimah lawng ka si lo, midang zong khi an si ve ko ti bantuk khin a timi an um ve. Kha zong kha dawtmi hna, ṭih a nung taktak mi a si fawn. A cheu cu an i hmu ko nain ti a poi ah an chia bak lo, a poi ah an chia bak lo, a poi ah an chia bak lo. Kan chim hna la mu, Khrihfa upa pakhat kha a nupi le a fale he bakin US ah ummi si ko nain Laitlang a va tlung le nupi a va ṭhi bak ko. A nupi a ṭhen bak lo mu. A tlung le Laitlang ah nupi va ṭhi bak ko i a hong kir. A hong kir le Khrihfa upa a ṭuan le ṭha te ei pum le Khrihfa upa a thawngpang theimi nih khan, a mi hi na thawngpang kan theihmi hi a si ma si lo tiah an hal. A ruang cu a kong hna hi kan ceih hnga maw tiah khan an ti le a kong an hal le a timi cu ti, keimah lawng ka si lo cu, a nan ngei cio ko cu a ti le maka nupi a ngeih bu in nupi a va ṭhitmi kha sual hmanh ah a ruat lo, sual hmanh ah a hmu lo. Ai thawh rih le keimah lawng ka si lo cu, a tuahmi an tor cio ko cu. Nupi ngeih na bu in nungak chawnh hmangmi cu nan tam cio ko cu, nan um cio ko cu ti tu khan a a leh salam ko hna cu mu. Cucu ṭihnung takmi si cu. Dawtmi hna, mah le mah nunnak i hlet. Tlolh cu ṭih a nung tuk. Cun a cheu cu atu ka chim bantuk an palhnak an i hmu kho bak lo. Cun a cheu cu hawi zong nih pei an tuah cio ko cu. Zeidah ka sual hlei? Zeidah hawi hnak in ka palhnak a ngan hlei an ti i zeihmanh ah an rel lo. Sualnak an tuahmi kha khakha zong kha ṭih a nung taktakmi a si fawn ti kha ka van chim duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nangmah le nangmah ṭha tein i zohfel hmanh. Nangmah le nangmah khi ṭha tein nei check a si ahcun mu, aw hi ka zawn te cun kai thlen a hau, aw hi ka zawn te cu kai rep a hau timi khi nei hmuh peng la. Na nunnak hi ṭha tein Pathian bia in nei zoh a si ahcun aw hi ka te ahcun ka palh, hi ka te ahcun ah ka rak tuah ding bak si lo nain ziahthla ka rak tuah hnga ti bantuk hi i remh dingmi khi na ngei peng ko lai. Mu ka tahchunhnak ah te tuchun ah khan siangpahrang pahnihnak del sarih kha ka rel le Pathian mi nih khan te ka van rel ta lai mu. Okay. Ka hin ti Elisha nih khin a thawh i te Bawipa bia hi thei tuah hi bang in Bawipa nih thaizing atu tik hrawng ah hin Samaria khua hau kan changvut dip rel khat cu sakhel pakhat ah cun barley rel nih cu sakhel pakhat ah zuar a si lai a ti tiah a ti mu. Pathian bia kha ral ṭha tein a chim. Cun siangpahrang nih a kut aa hngatchanmi ralbawi nih khan Pathian mi cu thawh i Bawipa hrimhrim hmanh nih van ah khin thlalawng hna a ser hmanh ah mah thil cu a um kho hnga maw tiah a ti. Mu nan Pathian mi nih khan a timi cu sihmanhsehlaw anih nih na mit hrimhrim nih na hmuh lai ti. Mu na mit hrimhrim nih na hmuh lai sihmanhsehlaw a ei cu na ei lai lo tiah a ti. Mu hi ralṭha tuk in Pathian bia kha a phuan. Mah ralṭha tuk Pathian bia a van phuan lio bak ah khan ti khi Siangpahrang nih a kut aa hngatchami ralbawi nih khan Pathian mi kha a thawh i a ti cu mu Bawipa hrimhrim hmanh nih van ah khin thlalawng hna a ser hmanh ah mah thil hi cu a si kho hnga maw tiah a ti i a si khawh lonak bak kha a van chim colh ve. Asinatein anih nih na mit hrimhrim nih na hmuh lai, na mit hrimhrim na hmuh lai sihmanhsehlaw a ei cu na ei lai lo tiah a ti. Ralṭha te khin a chim rih ka ti lai cu mah bantuk mu khi thinphan bantuk in a si kho hnga maw ti bantuk in mu ti tu a van ngeih zong ah khan Pathian nih ka ralṭha te tak in a van chim ngam mi te kha ka van rel i tu chun cu ti keimah ka nunnak bak hi tampi hi a ka hmuhter. Aw tahchunnak ah Pathian bia ka chim hi tahchunnak ah mu hei chim ko ning ti ka van keimah kei cu anmah hmanh nih khan an ka ti rih lo he keimah keimah nih khin mah kha a si lo sual ahcun an ka ti sual ah ti ka phannak ah khin yam hi ka rak chim sual ti hna khin kei ngai chih ṭhan cu mu la kei chim duhmi cu ti aw zeitluk in dah ti Pathian bia kan phuan tikah hin ti Bawipa bia a si bak ko mi ralṭha tein khin kan phuan a hauh timi khi keimah ka nunnak zong khi tampi ma ka relnak thawng in khin ti nun tampi ka nun tampi khi a van ka hmuhter ṭhan ti kha van chim ka duhmi cu si. Ka hei chim ko ning law Bethel Creek ah khin 2017 ah crusade ka rak tuah i kan unu pakhat kha kum 30 le kum li a si mah lio cun Siama Mingku fapa ka duh tuk Bawipa sinah thla rak ka campiak a rak ka ti le thla ka rak campiak le mah lio cun Bawipa nih thla ka campiak lio bak cu fapa a ka hmuhter cu fapa a ka hmuhter i mah cu ah Bawipa nih fapa an pek lai Bawipa nih fapa a ka hmuhter mah tu cu zeitik ah dah a si lai ti cu ka thei lo na hngah hau lai tiah ka ti le tuak hmanh u law 17 Christmas ah December a si cu mu atu hi 2020 zeizah thla si cang cu 25 si cang cu mah ka u nu cu kum 40 le kum thum a lut cang cu mu mah khan mah ahcun kan hnu a tuan deuh a luan ciami thla a kan ca a rak ka kuat le a ching hmanh nei ching chiah ti hnga maw Bawipa nih fapa te a ka pek hi fapa te a ka pek a ti thla kan camter lio khan kum 30 le kum li ka si i atu cu 43 minung lei in ti ngeih khawh ti lo i ruah hnu ah khan mu Pathian bia cu a tak in ka nunnak a tling ko hi Bawipa nih fapa te a ka pek ee vei lawmhnak hong ka chim piak a rak ka ti le mah lio ah khan ti hei chim ko ning law mah kha kha ka hlat ziar cu mak ka fa an nei maw tiah ka lat le an nei lo an ti bak kan cu zeithla maka herh lomi ka rak chim ka ti. Zeithla a herh lomi maka ka ka rak chim ka ti na atu ah le Pathian bia a tak in a van tlingmi ka van hmuh tikah khan te khi kai lawm tuk ṭhan ka chim duhmi cu mu nan khi ka nunnak ah khin ti aw khi ralṭhatnak te pei ka rak bau hi timi te kha mu zia Bawipa se ra ko bak ko mi khi zei ruang ah dah khi thil a van can lo le cangka khin khi ka bia Bawipa bia Bawipa nih a ka chimter mi cu zei ruang dah va lak ṭhan te hna cu ka ngamh ti bantuk kha mu. Nain ka chim duhmi cu na nunnak ah hin ṭha te na nunnak hi nei hlat ahcun zei hi dah khi ka tlolhmi te si mu, zei hi dah ka chambau mi te a si timi khi cu pakhat khat i remh ding khi cu nei hmu bak ko la, nei hmu hrimhrim ko lai, nei hmu hrimhrim ko lai. Cucaah tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu nangmah le nangmah ṭha tein nei zoh ahcun i thlen ding, i remh ding, i sersiam dingmi kha pakhat te khi cu a um zungzal ko lai. Nain ka ṭha ko, ka tling ko na ti peng ahcun zeitik hmanh ah khan nei na nun kha ai remh kho la lo. Na nun kha ai thleng kho la lo. Ma cucu ti ka ṭha ko, ka ding ko ti hi ṭihnung tuk dakaw. Phungthluk bia van kau hmanh u, phungthluk bia dal 16 25. Phungthluk bia dal 16 caang 20 le caang nga na ruahnak i lam ding a si na timi kha thihnak lei kal pitu lam a si ko hnga ti. Phungthluk bia dal 16 caang 20 le caang nga na ruahnak i lam ding a si na timi kha thihnak lei kalpitu lam a si ko hnga ti. Tuak hmanh um mu. Ah, mah hi ka tuahmi hi cu a ṭha ko, ka palhnak um lo tiah na timi khi a ti, thihnak lei an kalpitu lam a si kho dakaw a ti. Ah, mah te hna cu a poi ṭung lo, hawi zong nih an tuah ciomi si ko caah mah hi te hna cu a poi lo tiah nangmah nih na timi khi te Bible nih cun thihnak lei an kalpitu a si kho dakaw ti kha mu. Hika hin phungthluk bia dal 16 caang 20 le caang an fiang tein a chimmi hi philh hlah usih mu. Nangmah nih a ṭha tiah na ti ko mi kha thihnak lei an kalpitu lam dakaw dawtmi hna a si khawh timi kha philh hlah usih ti kha tuzan zong a Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun minung pakhat cio nih hin kanmah le kanmah kan i hlet ning le kan i hmuh ning nih hin a phichuak cu bia chim te ko lai. Kan nunnak ah hi mu aho cio hmanh kan si ah kanmah le kanmah kan i hlet tikah kan i hmuh ning nih hin kan nunnak a phichuak ka bia chim te lai. Mu atu ah hin ka ṭha tuk, zeihmanh remh ka hau ti lo ti na ti si ahcun na hmailei ah cu nei hmuh ning nih cun na nunnak a phichuak bia chim te lai. Sinain atu ah hin aw tampi thlen ka herh rih, tampi nun cawn ka herh rih, tampi remh ka herh rih ti nei hngalh a si ahcun cu nih cun na hmailei khi bia chim te lai. Cucaah cun tuzan ah hin te nangmah le nangmah nei hlet tikah hin ka ṭha ko ti mu nei hmuh asilole a remh ka haumi a tampi rih, nun ka cawn dingmi tampi a um rih mu, ka biachim holh rel hi kai thlen dingmi tampi a um rih ti khin dah nangmah le nangmah khi nei hmuh timi te kha tuzan zong ah hin Jesuh min in sawm kan duhmi hna cu si. I hlet ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Nang teh aho ka si tiah dah nei hmuh? Na sining zeidah a lawh? Na tuahmi thil ah hin a palhmi a hmu lomi phun maw na si mu, asiloah mah bantuk mu na tuahmi vialte ah hin a palhmi in ai hmumi na si lo bak ahcun mu, a dikmi na tuah pek ah siseh, a palhmi a si zongah na tuahmi thil kha na thleng thiam ti la lo. Ka van nolh rih lai mu. Na tuahmi thil ah hin a palhmi ka si tin ai hmumi phun na si lo ahcun a ṭhami na tuah pek ah siseh, a dik lomi na tuah pek ah siseh mu, nun khi kei thlen a hau timi khi nei hmu kho ti la lo. Tahchunhnak ah kan unu pakhat khi sahdah a hmawm le sahdah a hmawm mi kha khi a thli tein a hmawm, a rim hmanh khi theih khawh si lo le a palh ah a hmu bak lo. Makha sahdah hmawm kha palh ah a hmuh bak lo caah khan lung ah thlen ai tim ti lo. Mu Sahdah hlonh hrimhrim kha ai tim ti lo. A ruang cu sahdah hmawmmi kha a palh in a hmu ti lo cu. A palh in a hmuh ti a palh in a hmuh ti lo caah kan khi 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 a nun chung zong ah kin hlonh ding ah ruat ti hnga maw ka ti. A ruang cu a palh in a hmuh bak lo caah khan te ka tuahmi a palhmi a si, a ṭha lomi a si tin a hmu bak lo. A hmuh bak lo caan hlonh a tim bak lo, kaltak a tim bak lo. Zeidah tuzan na sinah chim ka duh ti cu na tuah cuahmah mi hi a palh in na hmuh lo ahcun zeitik hmanh ah thlen nei tim la lo. Tahchunhnak ah mi cheukhat cu kan aw a ro hnga. Ah mah aw ro hi keimah cu lungput thiang tuk in ka aw hi a ro ko na a ngaitu caah hin pei a rak fah khawh tuk hi mah cah cun ah khi kai thleng la timi lungput na ngeih lo ti ah kai chuahpi mi pei si cu hi cu kai chuahpi mi si kai thleng la lo na ti ahcun zeitik hmanh na nei thleng la lo. U nain ah mi cu zei paoh sia u ka aw zong hi aw nem te hi ka van cawn ah a ṭha men la mi hi hi na van ti si ahcun mah te hmanh ah khan ti na nun remh dingmi nei hmuh cang caw. Nain na tuahmi vialte kha a ṭha ko, a ding ko, zeihmanh thlen a hau lo na ti ahcun zeitik hmanh ah nei thleng la lo. Mah caah cun tuzan ah hin nangmah le nangmah hi zeitindah nei hmuh ve ti sawm kan duhmi hna cu si. Mu nangmah le nangmah hi zeitindah nei hmuh? Mu na sining zeidah a lawh? Na tuahmi thil ah a palhmi zeihmanh a hmu lomi phun na si ahcun a dikmi a si pek ah a palhmi a si zongah na tuahmi thil kha thlen na tim ti la lo. Tahchunhnak ah keimah mu kei hmuh ngaimi cu kan chim ve hna la mu. Ka nunnak kai zoh i a caan ahcun ti mi hmai khah lo ka hmang tuk. Mi hmai khah lo ka hmang tuk le ka chim lengmang ko kha Indiana lei a rak rami tampi ka nan um cu ti nan hei ka dawt ve nan thinlung khi hmunhma nan hei ka pek ve i Indiana cu Laimi kan tam cemnak zong si tikah Khrihfabu a tam cemnak zong si tikah crusade khi kan ra lengmang. Tukum Indiana crusade na ngei la maw an ka ti le ngei ka ti zeitik thla ah an ka ti ka chimh hna zeitik zarh ah an van ka ti aw te ah sema mengku kan bu cu si bak lo nan mu zei paoh sia na phak ni tel khi cu rawl na kan hrawm te la an ka ti cu mu rawl na kan hrawm te la kan inn te zong thla na kan cam piak te la van ka ti cu aw le zeihmanh khi ruat ta lo khin ah si e si e hi tluk tlang hmanh nan rat cu ka rak ra la lei ziah thla cam piak lo ne mam cu ka hei ka hei ti rih mi cu a hlei khin bia hi ka chim rih ka hei ti rih mi cu nanmah nih nan ka sawm lo hmanh ah nanmah nih nan ka sawm lo hmanh ah hin vai ka ra la van in ti hna ding ka si ka van am van i nuam tuk chaw am van i nuam tuk la na phak bak ahcun na rat la hi aw te khi ngakchia bak high five hna an hei ka ti chaw hi ti ni na ra hrim la ti na kam kei zong ni cu ka ra hrim la ka ti lo ko ka philh diam ko Indian na ka pa cu zeihmanh ka hngal ti lo. Kha kan u nu pakhat hna cu varit te kha rak chumh ciammam le zanriah ei a rak kan hngak le a rak ka chawnh le tu hi khoika na par ti cu zanriah ka rak ei diam cang. A ngeih kha rak chia tuk a ngeih rak chia tuk ka va phak ah khan cun a fa le khan rak ei cang le keimah kha cu vai a zei paoh siah ka ti le kei hne nain ka paw kha khim cang cu mu mah bak ah khan ti oh hi ka ṭhinh hau mu mi fawi tuk in ti fawi tuk in bia ka chimmi hi khuaruat ta lo in ṭha tein khi ka dawt a lungtling tuk cang khuaruat ta lo in mu hmailei ah zeidah a cang kho Khrihfabu nih ka sawmi si Khrihfabu palen chung um dingmi ka si caah hin ka kal kho lo kho men mah caah cun a khi ol tuk khin ti yes ka ti hna ding si lo ti pawl kha ti tam tuk kha khi keimah zong ti kei remh hau mi tampi kei hmu u a hi tin cun keimah lehlam kha ka re thei cu a taktak ah cu mu kha keimah kha ka thilrit tuk cang ka bia nih khan a ka tlaih cang le ti ya na kan ti lo pe e na ti ko han van ka ti hrim ah khan cun um awk ka thei ti lo le keimah kha ki i phi sin ṭhan hau mu van i phi sin nak zong caan kha a lak ṭhiam ṭhiam mah ca khan ti tuzan ah hin nangmah zong na nunnak hi ṭha tein nei zoh fel ahcun aw hi zawn te hi cu kei rep a hau hi zawn te hi cu timi khi nei hmuh ve hrimhrim ko lai. Cucaah cun zaangfahnak tein nikhat hnu nikhat in te ka tling cang khi ka hau ti lo remh ka hau ti lo ti bantuk lungput kha nei hlah usih law zeidah kai remh rih lai timi kha a si khawh chung in kanmah nunnak kha i hlet hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Le mah hnu in cun ti atu cu khi na ra la maw an ka ti zong khan ka ra la ka ti kan inn ah na kan leng ko hnga man ka ti zong a kan ti o o ka ra la ti kha ol ting ka ting ham ti lo o caan hna ka van zoh la le ka kei zuam la ka si khawh lo si le ning ka theih thiam la ti bantuk khan khi ka ti cang hna o mah ca khan tuzan zong ah khan ti thazaang pek kan duhmi hna cu ti kan nunnak hi kan i hlet cio ahcun zei zawn te ah dah kai remh hau timi kha aho paoh kan si ah khan ka ṭha tein kan i zoh ahcun kan i hmu ko la timi kha sawm ka van in duhmi hna cu si. Na tuahmi thil ah ti oh mi hi ka tuahmi cu a hmaan lo ti i mu a hmumi phun na si ahcun ti thlen ka herh timi khi nei win khan bak ko lai cu. Thlen ka herh timi khi nei win khan ahcun mah le mah i remh khi i remhnak mu i thlennak tuah duhnak lungthin khi na ngei hrimhrim la. Mah hi te hi cu kai thlen hau, mi hi te hi cu kai remh hau ti bantuk kha na ngei hrimhrim ko lai. Cucaah cun dawtmi hna khi na dirhmun hi ti khuazei ah dah na um? Khuazei ah dah na um? Sualnak a tuah zongah zeihmanh a poi lo ti i ai hmumi phun na si ahcun sualnak na tuah zongah khan zei na rel la lo. Mu. Cu bantuk ah cun ai tel ve mi na si ve maw? Sualnak ka tuah zongah a poi lo ti bantuk mu. A timi ah na um ve ahcun sualnak na tuah zongah khan zei ah na rel lai lo cu. Tahchunhnak ah micheu cu ti i soi te hna khi sual ah kan ruat bak lo cu mu. Le mah te hna kha i soi te hna kha sual ah kan ruah lo ahcun mi kha na soi lengmang ko lai. Nan ah ziah Pathian nih amah muisam keng a sermi hi ka soimi Pathian ka soi pei si hi timi na van i hngalh ahcun ti nangmah le nangmah kha ah ka zawn hi cu kai remh hau ka zawn hi cu khi ka tuah ti lo a ṭha hi bantuk cu ka hman ti lo a ṭha timi kha na van i hlat khawh ahcun khan nih khan na nunnak kha tampi kha an thianh lai mu mah ca cun tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu mah le mah nunnak i hlat hi a rak kan rak herh tuk mu a rak biapi tuk ti kha van in chimh le nan sinah nawlh kha ka duh. Sualnak a tuah zongah zei ah a rel lomi hna lakah nei tel ve maw? Cu bantuk minung hna cu sualnak kha an nunphung ah a cang. Lihchim te hna khi ti cheu cu sual an ruat bak lo. An ruat bak lo i an nunphung ah cang ko cu. Lih hrimhrim khi an nun ah cang. Hika zong ah hin ti ka ton pah lengmang hna. Ka ton pah lengmang hna. An kan hlen tuk a cheu khi. Le lih kha sual an ruat bak lo. An ruah bak lo tikah cun khi an nunphung ah a cang cang. An ziaza a cang cang lih kha mu. An ziaza a cang cang. Kha bantuk kha cu ti zei hi dah ka lawhter hna ti ahcun Paul nih Timote cu ka pakhatnak dal li cang nih a relmi khi ai lo ngai van kang hmanh u le ti mah bantuk minung kha Bible nih zei he dah a kan tahchunh timi kha mu Timote cu kuat pakhatnak Timote cakuat pakhatnak dal li cang hnih hi cawnpiaknak hi lihchim hmangmi hna nih lih in mi an cawnpiak hna nak chungin a chuakmi a si. Annih cu an chiaṭha thleidannak a thimi thirli nih a kangh ca i a ngongmi an si ti kha ka van rel rih lai mu. Hi cawnpiaknak hi lihchim hmangmi hna nih lih in mi an cawnpiak hna nak chungin a chuakmi a si. Annih cu an chiaṭha thleidannak a thimi a ti. Mu an chiaṭha thleidannak a thimi thirli nih a kangh ca i a ngongmi an si ti. Mu kha zoh hmanh u law. Mu a cheu cu sualnak an tuah tikah an chiaṭha thleidannak lungthin nih khan ti khi a senh bak hnga lo mu nain a cheu cu atu ka van relmi ṭhiṭhiam kha ti an chiaṭha thleidannak lungthin kha thirlin nih a kangh cang caah khan ti mu khi zei kan ti la mu sualnak tuah zong kha a poi an ti ti lo. Cucaah cun tuzan ah hin na nunnak ah i hlat ve le ti na chiaṭha thleidannak hi thirli nih a kangh i a ngong cangmi si sual maw? Aw, lihchim hna hi na ziaza hna ah a si cang sual maw? Sualnak tuah hna kha a poi lo ah na ruat sual maw? Nan hika hin A cheu cu mu sualnak an tuah tikah an chiaṭha thleidannak lungthin nih khan mu a sianh hna lo caah khan it kho loin an um ti. Cun sualnak cu kha lakpiak an si hlan tiang kha sualnak an cah dawnkhantu taktak si. Tahchunhnak ka van chim ta hmanh la mu. Voikhat ka ka hawipa nih van ka chawnh le ka hawipa nih van ka chawnh aya siama mengkua ka ti hawi ka ti le zaangfahnak tin thlacam rak ka bawm ve ko a ka ti zei ka ti le nizan ah khan suhsi a tuan mi si le maka suhsi an tuan na khan dawng hnih tem va um le mi ni 30 an bai hlat maka kha inn ngeitu nih khan subuti ka chumh le rak kan hrawng te kan va ti amah zong cu ai lawm tuk le maka suhsi a tuan dih in khan ka va leng hna ti ka va leng hna le maka kha an inn ah cun rawl zong cu ka va ei ko le mah khan a bia kha an va i ruah ruah le anih kha atu ka hawipa ka timi kha cu ti Pathian dawtnak a thei cangmi ni 40 zong ti hi ka hin rawl in Pathian hmai a kawl cangmi khi si nan mah kha an va len te ah khan mah kha inn ngei nu he khan mi pakhat kong ah khin an hmuh ning kha vei lo lo anmah le mah kong hmanh si lo aw mi pakhat kong kha an va ceih mi pakhat kong kha an va ceih le mah an ceihmi kong ah khan a lennak i a nupi nu hmuh ning le amah hmuh ning kha a vei lo lo te kan he tiah bia an vei i el bia an vei i el te amah zong nih khan te a chim lo ding tiang khin bia a va chim mi um rua Maka ka lawi ti le te kai nuam bak lo ati zei ruang he makha bia kha ka va chim hnga ka ti le kai nuam bak lo ti mah bia ka chimi nih cun a ka ihter kho bak lo ti ka chung hi a si vang ti ki it le kai mer ti kai mer ti mu he tiah khin zei in ti khi ka khup thal kai let ti mu ka it kho bak lo ti mah ka ruah bak ah khan kai hngilh kho bak ti lo te ziah me mah kha kha ka va ti chan dai tin ka um ko lo mah ka chimmi ruang khan zei tluk in dah amah kha mu in ngeitu kha a thin ka hanter mu ziah me keimah hna nih cun mah kha bia kha ka va chim hnga ka ti le khi Cikhat te bak cu ti vawlei hmanh ah nun hmanh ka huam phah lo a ka ti. Cu tluk cun mah ka chimmi bia nih khan khi ka si a ka vanghter ti. Mu it kho lo bak na ka tuah te. Tuzing cu ka tho le ka ih zong kit kho lo le hei tiah Pathian sinah Bawipa ka ngaithiam ko Bawipa ka sualnak ka ngaithiam ko ti ba he tiah Pathian sinah sual phunnak le sual ngaihchihnak ka nei le zaangfahnak ten thlacam hong ka bawm ve ko a ka ti le ka chim duhmi te mu mah ah khan zoh hmanh u Micheu cu khi biaṭhalo kaa khat an chim hmanh ah khan ti mah an chimmi nih khan khi a nuamhter ti hna lo. Mah an chimmi nih khan sivang in a tuah cang hna, it kho lo in a tuah cang hna. Mu an it kho ti lo. Mu mah an sualnak kha Bawipa nih a lakpiak hna hlan lo chung mu khi an nun ei nuam ti lo mu an si a vang cang timi kha van chim ka duhmi cu si mu lakpiak an si hlan tiang kha mu zei ruang ah nan hngal maw kha sualnak kha an cah dawntu taktak si cu mu kha kha lakpiak an si hlan lo chung paohpaoh cu mu ke an sia rem ti lo an nun ei nuam ti lo kha tahchunnak ah bia kan hal ve tuah lai. Mah bantuk cu a ummi nan um bal ve maw? Atu ka van chimmi ka upa bantuk hi a um balmi nan um ve maw? Oh, bia ka chim sual mah ka chimmi ka ai nuam lo, ka a theitu ka ai nuam lo te khin kai nuam bak ve lo timi kan kut thlir ta hmanh u. Okay. Ah, u cung kai lawm tuk van ka chim ta tahchunnak pakhat tein. Mm. Mm. Oh. Nei nuam he maw? Nei nuam lo, na nun sia fak, na nun sia vang, mah kha nan thei maw dawtmi na Khrih kan chungah um cang cu. Mah ca kan ti bi ṭhalo kan chimmi mi thinlung kan fahter tikah khan kan i nuam nai sai lo. Mu mah kha kan sualnak kha dawntu kha si le lakpiak kan si hlan lo chung kha kan si a vang kha. Cu hnuah ahodah a kut thlir rihmi kha? Okay. Van zangfahnak te mah khan ka, ka nu sala mu. Nang te. Mm. Oh. Mm. Mm. Okay. Makhat te na va soi ṭhan ti ma? Mah hnu kha cun na soi ti hna lo ta ko. Okay, kai lawm tuk. Mu, cun Pathian sinah te ngaihchihnak na ngei ma? Eh, nei ko eh, kai lawm tuk. Cun te nu nangmah te. I fahsak hna si ti na duh te ko. Makhan nei nuam mah hnu ah. Oh. Nei nuam lo zeidah na tuah? Oh. Ah, ngaihthiam na hal ṭhan hna te ko. Si si si. U ka. Nain mi cheu cu a poi ah ruat bak lomi kan um ve hoi. Mu. Khi khat ti ti ko bu zong i ti ai nuam ngai mi kan um ve ṭhiṭhiam. Cu bantuk ah cu kai tel te mi te. Ka thli ruah dang thlir lomi kan zei kan nan si la. Kei cu ka ti hna zongah ka lung ai nuam ko timi. A si ahcun Bawipa ṭha tuk ti ko a si. A chia ṭha thleidan ah a ngongmi kan um lo tinak si. Mu thil li nih thil li nih a kanghmi tiang cu kan um lo tinak si le. Dawtmi hna mu Pathian fa a simi hna cu ti ki sualnak kan tuah tikah khin kan i nuam ti lo cu mu it hmanh kan it kho ti lo cu mah sualnak kha lakpiak kan si hlan lo chung kha mu kan i nuam ti lo mu kan caah kan ka sualnak kha dawn khan tu taktak si mu dawn khan tu taktak si atu ka chimmi mu a cheu kha nan kut nan van thlir lo ca zong si ko lai i mi cu minung vialte nih kan teh ton mi dawk si kan i nuam lo cu mu kha. Cucaah cun dawtmi hna, khuazei ah dah na um? Filipi dal thum hlei kua kha van kau ta hmanh usih te. Filipi dal thum cang hlei kua. Filipi dal thum cang hlei kua. Annih cu hell ah an tla ko lai, zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha an si ko i ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw i hi vawlei cung thil lawnglawng kha an ruat i annih cu hell ah an tla ko lai, zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha an si ko i ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw i hi vawlei cung thil lawnglawng kha an ruat tiah a ti. Kha zoh hmanh u law ti ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw a ti. Minung tampi cu ti sualnak kan tuahmi dawh kan i phorhlaw cu. Mehi pei mu kan chim ta hna la. He tiah khi zu cawk hna hi kan ningzak lo cu aw. Nan hi tlangkai hna hi kan ningzak cu. Vei a cheu nih khin an ka ti tawnmi cu ah mah tlang ka rat ahcun mi nih a ding tukmi an ka ruah la an ka ti cu mu le ka ningzak an ti cu aw le ka nih chuak tuk ma khi ti an chim ah khin zu cawk hmanh me na ningzah lo cu ya me thlacamnak rat cu na ningzah le Pathian mai rat cu zem he ningzah awk cu um sako lo maw zu cawk hmanh cu me cu kan ningzak lo le kan vei thawh diammam ko cu kan fale he kan zei he cun mu ri lengmang te cun ngawi lengmang te cu kan vei i nolh lengmang ko cu a din hmanh le a rit hmanh cu he kan ningzah lo cu buai hmanh cu he cu kan ningzah lo cu mu cu ningzak lomi hika thlacamnak tlangrat kan ningzak timi cu nihchuak tuk hi kan si cu mu mah bantuk nak ah hika ka ṭal ah nan nih cu nan kan chuahter bak hlah u mu thlacamnak tlang kal ka ningzak hei ti phun na ka cu ti vai kan pa pakhat kha vai thlacamnak tlang ka ra lai nain hawi sinah na ka na ka telter la lo ti kei cu khan bak keimah lawng kum la an ka hmuh la le a zei amah hi zei thla rat ven ka ti sual la le ka neh sawh la ti cha aw ma khan a vai a si ko si ko rak ra ko rak ra ko ka van ti chu mu nan tlang cu mah du cu mah lo cu mu sikan cu zulh hau cu ti ma khan a van ra ciamam le an van hmuh le a zei nangmah man ra ve man ni le. Nangmah hmanh na ra ve, nangmah hmanh na ra ta a ra tuk ding kan si an hei ti le a hei i nuamh tuk ning hi. A hei i nuamh tuk ning hi. Vei nemam cu innkhan um nemam cu amah ko hi a hruaitu hna si. A tlun lai ah kan hei ka thawh le ah mah ka kha kai palh a ka ti ka ruah ning hi kai palh a ka ti vai a tak tak ahcun khi hi ka a rak rami hmanh ah hin ti rat a herh bik mi hi ka rak si hi te a ka ti a caan ahcun ti maka he khi mi hmuh ning ah khin ti zurkhem ah an rel cu mi hi zurkhem si lo khi signboard nan van luan zei thla nan hmuh van chim ta u one two three Emmanuel alcohol camp an ti ma prayer how an ti prayer how thlacamnak inn ti si cu mu thlacamnak inn rat cu kan ningzah ding si lo cu hallelujah Pathian na duhnak le Pathian lo in na si khawh lonak dawh na van langhter mi si cu Dawtmi hna, hika nan ratmi nih hin dakaw Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo. Ka zeizong te hi nangmah khi na si ko ti na langhternak dawh si cu. Khi a taktak ahcun nan ratmi ningzah ding si lo cu. Na ratmi nih hin dawh Pathian lo na si khawh lonak na langhternak si lo kei lawng kan upat tuk hna. Kan upat tuk hna. A ruang cu a tuan rian ṭuan le tangka tam tuk nan hmu ko lai cu. Ta ahcun a ucung zong a tluai hna i an nih pahnih suh si thiam ve men si le a tun ṭuan hna si law chim ko lo ahcun thongriat atu lah khah ning in cu mu thlakhat ah thongriat bantuk in hmu dingmi si ko cu aw sinatein a bawipa lo in cu kan si kho lo Pathian kan herh ko an ti ve caah nihin ni tiang hi Pathian hmai in kawl peng ve mi si cu mu hi ka ti ai chim ko si lo kan sui zong ti tak tak cun ki pastor si cu mu cun hi ka hin a tak tak cun rian tampi Khrihfabu zong um cu mu sina hi ka i a rak rat mi cu o Pathian lo in cun mu amah rian ka ṭuannak ah hin Bawipa ṭhawnnak in ka khah hau timi Bawipa ka herh timi khi a langhter mi si cu mu ka hei chim duhmi cu a taktak ahcun hika hi zurik khemh si lo ee Pathian hmai kawlnak si thlacamnak inn a si mah cah cun hika thlacamnak tlangret hi kan ning a zah ding si lo mu ki i chuak ngam lo phun le vei ngam lo phun zong khin kan um ding a si lo timi kha tuzan ah in thazaang pek ta kan duhmi hna cu si hika hi thlacamnak a si ee thlacamnak si ee zuri khemh si lo ee timi kha mu a hlan ah hin pastor nu hi ruahnak ka rak hal bal zuri khemh kan tuah chih hnga maw zeitindah na ruah tiah ka rak ti tikah hin meng a ka ti thla ka cam ta la a rak ka ti le thla a cam dik khan a rak ka auh ṭhan ka va kal le bawipa nih thlacamnak inn a si ko lai tiah a ka ti ti mah ruang khan khi Zurich camp zong a si lo ee thlacamnak inn a si ko lai cun atu hin cun ti vei a ra duhmi cu luat ka duh ti ra duhmi cu ti Bawipa hmai an kawlmi pei cu thlacamnak in ti an luat khomi si ra ko hna sinain Zurich camp cu a si lo ti kha a ka chimhmi cu si lamah ca khan ti hi ka tlang nan rat tikah khin ti Zurich camp ah ka kal ti bantukin nan ruat la lo thlacamnak ah ka kal nan ti lai ca khan thlacamnak rami nih cun zeidah tuah ding si Thlacam. Thlacam bak ah ram hin nan si ko ca kan thlacam cu fak tuk in kan i fial ti hna la lo mu nan rat bak ko ca khan tuah ding bak in nan rat ko ca khan nan tuah cang ko lai ti zong kha zumhnak nganpi ka nei. Mi mi cheukhat cu ti thla kan cammi hna dawh kan ningzak le ti thlacamnak kan kalmi hna khi kan ningzak le mi nih a kan theih la ti kan phan cu man sualnak kan tam cu he ta kan i phozar cu beer din lio hna khi live kan i thlah ee thlacam lio hna kha cu kan ningzak hoi atu ka van relmi kha ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw tiah ti ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw ti dawtmi hna Jesuh Khrih tu hi kan i phorhlawt pi ding si Mathai del 20 le del li van kau ta hna usih Mathai del 20 le del li Mathai del 20 le del li caang 12nak Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai. Ṭhatlonak kha a karh tuk lai caah mi tampi cu an dawtnak kha a dai lai ti Baibal nih ti sualnak a karh lai caah ti mi tampi cu an dawtnak kha a zor lai ti a kik lai tiah ti. Cucaah tuzan ah hin Jesuh min hal kan duhmi hna cu Khrih na dawtnak hi a fek rih maw? Jesuh Khrih na dawtnak hi a fek rih maw? Asiloah a kik cang dah? Nina hin ti keimah zong nih ka ton ve mi ti keimah zong nih ti ka ruah mi cu aya a hlan ah khan cun ti hei chim ko ning lo mu khi kambok Malaysia tin hai kan rak kal ah khin aw hawi he i nomhnak hmanh khin vai hmun king tiah khin va kal i khi zeitindah khoika ah dah thla ka cam khawh hnga khoika hin dah aw thlacamnak hmun hi mu ka hmuh khawh hnga ti khi ka rak kawl hawi he i nomh seihnak hmanh khi mu zeitindah Pathian hmai hi ka kawl khawh hnga khoika ah hin dah thla ka cam khawh hnga timi khi ka rak kawl mu Pathian ka thinlung chung i te ka rak duhdawtnak khi a rak linsa tuk ka thi lai cu ti mah kha ca khan atu zongah na nunnak bia i hal ti ka duhmi cu te mi tampi cu te Bible nih sualnak a karh lai caah ti mi tampi cu an dawtnak a kik lai ti Khrih na dawtnak hi a fek rih maw asiloah a kik cang dah tahchunnak a mu nei hlet khawh ko cu mi na ngaithiam hna maw mu na cung i a palhmi hna kha na ngaithiam hna maw cun nihin ah hika thlacamnak tlang na rat hlan ah hin na ngaihthiam a herhmi an um maw mu ngaihthiam na nunnak ah mu ngaihthiam na pek dingmi a herhmi an um maw kha nangmah le nangmah i hlat hmat mu kha na lung chung in mi pakhat kha thong na tlak thong na thlakmi hna an um maw mu tahchunnak ah mi he fawi ten nei rem maw mu mi cheukhat cu mi he fawi ten kan i rem duh bak lo cu mu i hal hmanh mi he fawi ten nei rem maw mu Tahchunhnak ah mu, mi pakhat khat na sin i an rat tikah khin bia an i ruah tikah khin lungdonghnak he ma an chuah, thazaang he dah an chuah? Mu. Khan nih khan Khrih na dawtnak hi a kik maw, a lum maw timi ka bia a chim tuk. Tahchunhnak ah Khrih na dawtnak hi a ṭhawn ko rih a si ahcun na cung i a palhmi kha ol tein na ngaihthiam khawh hna lai. Mu hawi he nei sik zong ah khan ol ten nei rem kho lai. Nan Jesuh Khrih na dawtnak a kih cang hnu ahcun mi na ngaithiam kho ti hna la lo. Mi he zong khan ol ten nei rem duh ti la lo. Mu mah kha na nunnak hi i check hmanh Khrih na dawtnak hi a linsa rih maw? A lum maw? Mu a ṭhawng rih maw? A fek rih maw? Asiloah a kik cang dah ti kha i hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna Tahchunhnak ah te Khrih na dawtnak kha a fek rih maw a kik cang maw ti nei hngalhnak ahcun te ka lai le nun unau nun chawnh hna te ko ah kha zei thla nan herh tiah na ti hna ah khin bawmh na duh tak hna ruang ah maw na ti hna asiloah ṭawan ayah an dah na hal hna Ka mong nangmah van ka let cang tuah. Oh, bawmh tahchunhnak ah te na unau pakhat khat na chawnh hna tiah khan ṭawen ya tam deuh sakol lo mei oh mi pakhat kan chawnh hna te khan ah kha zeidah na herh kan van ti camu an herh mi hong kan chim sele te kan tuah taktak la maw Oh, maka si cang mu. Zoh hmanh u law kan thinlung hi ti Khrih kan dawtnak hi zeitluk dah a zor tiah cun mu a kih tiah cun mi pakhat hmanh khi zeidah na herh kan ti hna tikah khin khi ṭawan ayah khin mu lenglang menmen khin an herhmi khi kan hal hna cu mu. Nain dawtnak taktak he a halmi na si bak ahcun mah na hal hna tikah khan na hal tik na khan bawmh ding hrimhrim bawmh na duh hna ruang hrimhrim khan a halmi na si ko lai mu. Cu nih cun Khrih na dawtnak hi a linsa maw a kik maw timi kha nangmah le nangmah kha nei hlat khawh kha bantuk mi na hal hna tikah khan te ṭawan aya maw na hal hna bawmh duhnak taktak he dah na hal hna timi nih khan na nunnak kha bia a chim la. Keimah zong si ko kei hal ah khin ti mi pakhat bia ka hal hna tikah khin bawmh na herh maw ka ti hna tikah khin ti bawmh ding ah hin kei ready taktak maw timi khi keimah zong kei hal bak mi cu si. Ni na minung tampi ti kanmah nih cu aho dah kan dawt hna timi kan hngalh tuk nain aho nih dah kan dawt timi kan thei kho bak ti lo. Lenglei dawtnak a tam tuk caah khin mu aho nih dah kan dawt taktak ti theih khawh si ti lo. Kanmah tu nih cu aho dah kan dawt hna timi cu kan theih bak. Cun ti tahchunhnak ah minung pakhat khat nih khin ti an harsatnak hi an i chim ngam maw timi khi mah nih khin na nunnak a bia chim fawn. Mi pakhat khat nih khin ti a harsatnak hi an chim ngam maw? Dawtmi hna, Khrih na dawtnak ah na feh ko ahcun mi pakhat khat nih an harnak an i chimh ngam tuk lai. Yet cu ka chimh lai i anih nih cun a ka bawmh ko lai a ti lai ca an chimh ngam ko lai. Nan mi cheu nih cun ka chimh zong zeihmah ei ṭhu lo ka chim la lo an i ti lai. An i chim hlei la lo. Makhan nih khan Khrih dawtnak kha a fek rih maw a zor cang dah a der cang dah timi kha kan i hlat khawh. Galati dal ruk cang thum vun kau ta hna usih. Galati dal ruk cang thum Galati dal ruk cang thum Ahohmanh nih zeihmanh siset ṭung loin pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le mah aa hlen a si. Ahohmanh nih zeihmanh siset ṭung lo pa ka si ve ti in aa ruah ahcun amah le mah aa hlen a si ti. Korin cakuat pakhatnak dal riat caang hnih kan kau ṭhan hna lai. Korin cakuat pakhatnak dal riat caang hnih. Korin cakuat pakhatnak dal riat caang hnih. Zeizong ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo. Zeizong ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih hin a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo ti. Cucaah cun dawtmi hna i toidor ko hna usih. I toidor ko hna usih. Zeizong ka hngal ve ko tiin aa ruatmi pa nih khan zeitin ti a hngalh awk tluk in a hngal tawn lo ti. A hngalh awk tluk a simi hmanh khi a hngal tawn lo ti. Mah caah cun tuzan ah hin Pathian hmai hin i tangdor ko hna usih. Pathian nih i thlen ding in a kan kawh auh tuzan ah hin kan chunglei zoh in thlennak tuah hna usih. Khoi ka zawn te ah dah kei ram a hauh, khoi ka zawn te ah dah ti kei thlen a hauh timi kha aho paoh kan si kan nunnak kha i zoh ko hna usih. Zeicahtiah nei thlen lo cun na pawngkam ai thleng la lo. Mu nei thlen lo nangmah thlen hi a herh bikmi si. Nangmah nei thlen ahcun na pawngkam ai thleng hrimhrim lai. Nangmah thlen hmasa a herh. A donghnak ah thlen a herhmi cu nangmah khan na si. Pakhat te tette khan la la ka donghter la. Michigan in kan upa pakhat kha a rak ra tlang ah hin ni 20 le ni kha rawl a rak ul i mah lio cun ti anih kha sa dah a ram tuk mu le a rianṭuannak ah hin a pawng ah hin minung pahnih a orhlei le a kehlei hin rianṭuan mi an um ve. Annih kha sa dah cu an hmawmnak anmah te ei cawkmi cu an si lo. Amah kha a neimi si a buk in le ei ken peng le amah i te kha ei hrawm peng ve mi an si kha nu pahnih kha anih cu pa si le ka cawr le ka cike nu an ṭuan ve ti le mah hi te hi ka rin hna ti sahdah hi ka rin hna ti le mah kha vai an an nih cu an i cawk lo ti a um lo le hmawm lo a um le hmawm kha si a ngei peng tikah khan a ngeih peng tikah an hmawm peng ve ti ko si mu mah khan hi ka thlacamnak tlang na ra le ah vai sahdah hi cu a sual lo a timi khi si ve. Sahdah cu sual lo te Hebrew nak ah zu a sual lo ka rak ti la amen tam tuk ti. Atu cu zu kha a sual cang ti. A van rat te atin ti zei ruang thla zu kha a sual cang ti a pum vialte hrawh dih cang cu. Tuak hmanh u law zu nih khan a pawpi te hna mu a pum tampi kha a hrawh. Mah hnu ah khan eh ti a sual ti kha a van hngalh cang cu mu mah cu a sual van ti cang mah kha sahdah kha a sual ti khin a ruat tuk ve lo nan hi ka Pathian bia a van thei tikah khan dawtmi hna sahdah te hi ka um hna cun zu kha cu a van i la ve cang cu mu mikhi an i sawm ve cu a mak ngai Kuak zong nih ka kawi hong ve ko a ti. Zu te kha sawm. Sahdah zong nih khan ti. Zu kha ka kawi hong ve ko ka hin ka um le nuam tuk rak um ve ti. Takhan an i sawm cu khi khi na hlonh dih bak a hau. Pakhat um ah cu pakhat ei sawm peng kumpong te zong khi ti na van vei ah khan cu a dang dang tete ka an van i sawm thluahmah an van i sawm thluahmah. Khan cu a karh ko cang la cu. Mah kha vai ah hihi ati amah zong cu zu a ding bak mi si mu mah kha khan a sahdah ka hmawm zong ah zu hi cu ai ai tuai min si le a ka kal tak bak hau timi ka bia a khiat a kal a hlonh mah thlacamnak tlang ah hin a tei khawh Bawipa nih teinak a pek le ti mah kha a va tlung a va tlung le rian kha a va ṭuan ṭhan tik ah khan a hlonh cang chaw aw ai kan ti lo le nu pahnih nih khan ziah na hmawm ti lo maw an ka ti ti a tlang ka kal le ni 20 ne ka ro ka vulh len Bawipa nih a ka tei piak tiah te nu pahnih nih nangmah hmanh nih na tei ahcun ya kan tei la lo in ka ti ti nangmah hmanh nih na tei ahcun ya kan tei la lo kan nih zong kan hmawm ve ti la lo an ti ti le mah cun mah ka hmawm lomi an ka hmuh bak in khan an nih zong kha an ngol ve an hmawm ve ti lo ti la ka chim duhmi cu siamah mengku ka ka nih cun thawngṭha cu ka chim thiam bak lo ti ka ka nih cun thawngṭha ka chim bak lo lo mu sa da kai phiat nak ton to ka chol lai la ka chek le an i phiat ve an i phiat ve ti le cu thawngṭha si cu mu cu thawngṭha bak si cu Kai chim duhmi cu ti atu nai zongah si ko cu Denmark ka kal lio ah Khrihfa upa pakhat kha thla ka campiak le maka sahdah nih khan a suai tukmi khi si. Maka thla ka Bawipa nih sahdah kha ngol seh a ti le vai ni sarih ro ul seh a ka ti. Ni sarih ro ul le do ti le vai sahdah bak khi ai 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 khi ai meh. Vai rawl zong a ul sahdah zong hmawm. An i thumnak tiang kha cu ta ko sahdah zong kha cu buai cungah chiah Bible zong ka chiah ti ti zong ka chiah ti ka hin sahdah ka chiah ti ka Bible ka chiah ti ka han ti ka chiah ti ka din chel Bible ka rel chel sahdah ka hmawm chel si ti ni thumnak kha tiang bak ka si ti an ni linak bak khan ka van hmawm la ka ti cu pakhat hmanh duhnak ka nei ti lo ti. An ni linak bak kan duhnak ka ngei ti lo le ka hlonh ti makhan kan nu ka a hmawm taktak ve mi si sia ma man ku ani cu thla ai camter duh lo a ruang cu sa dah ka phiatter la ti la ṭih tuk le ani cu ai camter duh lo ti an nu ka cu a hmawm peng makhan Bawipa nih an pa kha cu a lak piak a tei piak maka kha an innchung khukhar cu vai motor te khan pum ah khan an kal ṭi le kan nu bak nih hin vai hong ka hngar seh ti khin motor chung bak a ka hmawm hnawh ti hi te bak in a ka a van ti ti lam ah cun ka zeihmanh hi poi lo ti cu tluk in a ka hmawm hnawh zong ka zeihmanh poi lo thla thum chung bak hi a ka hmawm hnawh ti mah cu Bawipa bak nih a ka lak piak ca duhnak zong khi ka nei ti lo ti zeihmanh khi a ka hmawm hnawh zeiti kum ti lo ti la kan nu nih a re nusal hi tluk i kan hmawm hnawh hmanh i na va duh lo za seh ti la a hlonh ve ti le atu hi kan nu zong hi Bawipa thawng bak in a hlonh ko ka thla thum tiang cu a ka hmawm hnawh ti cu motor chung bak ah hin he tiah ka hmawm hnawh ti le nain ti Bawipa nih a ka lak piak cang ca khan ka benh bak ti lo ti a dawngnak cun nusal mu zei ruang ah dah ka hlonh khawh ve la lo nangmah zong nih na hlonh khawh ve ko ka hlonh khawh ve ko lai Bawipa na ka bawmh la le a ti ti le atu cu kan nupa te bak in Bawipa nih a kan tei piak te ka zong hmanh te ka an nunnak ai thlen tikah cun a pawngkam nunnak ai thleng ko. Cucaah cun dawtmi hna thlen a haumi hi kan pawngkam an si hmasa lo, kanmah kan si. Kanmah kan i thlen ahcun kan pawngkam hi ai thleng thluahmah ko lai. Cucaah cun tuzan ah hin kanmah thlennak tuah hna usih. Khua zei zawn te ah dah ka bau timi hi i hlet hna usih ti kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duh hna. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Seh thlacam.